Dono îsyan kafir û betalî. Dawê tu dawê meqamûn mumînî. Rayê tu zengînîyê ma ken nîda. Qê gunehkarûn ummet biken nîda. Vûn ey Hebîb mi bik sual, ken sual. Leyletul Qedri xeyrun min elfi şehr. Şüphesiz vûn muheqqeq ma Qur'an yo şewê Qedirî nazil kerd. Şewê Qedir o qede yo şewa kî 1000 aşmon ra daha xeyrlî wa. Gelê bisilmano, sehabon Pêxember aleyhîsselatu wesselam wexta heyat ay ummeton verîno şinawit, Qur'on id wend, Pêxember aleyhîsselatu wesselam ra musê, vat: Ya Resulallah, in Benî Îsraîl ra, ay verînon ra o qede ummet, o qe qewm vet, qirm înson Homo vîyat şîyo, 1000 aşm sadece kalime xwu guret, tîr xwu guret û cehde Allah cîhad kerd. Emir ma 70, 80, 60 serr. Çi qede ma resenî? Qede ku êsen yî demek ki yin qarşî ma ra talih yin daha ziyad o, xeyr yin daha zaf o, Allah het iz yî daha hol. Allah Azze ve Celle ina sure şawe. Eger şima qedir, qîmet ina şew û ay kitab bizon se, ay go hê zere ay kitabî şima pê emel bikir, şima rêçê pêxmêr xwu ra şêr se, a şew kum tê îbadet biker, bedêl 1000 aşmon a. Înson eger qedir qîmet ina aşm bizon se, ve zere ina aşmê Remzon iz qedir qîmet ina şew bizon se, Allah Azze ve Celle o xê yo derece, o xê yo mukafat don yî kî nasîb başqa merdimon nîben. Wextek vat şewê Qedir çira roj ya belî nîkerd? Resul aleyhîsselatu wesselam ra değişik qewl rasê ma kî 21, 23, 25, 27, 29 ina aşm id Resul aleyhîsselatu wesselam vat bigêrê şewê Qedir. Alimon sebebê go Allah ina şew roj ya îzah nîkerd, pêxember iz dîrek îzah nîkerda, Allah Azze ve Celle wazen înson her daîm zerrê yo cehd û xeyret id Reb xwu îbadet biker. Eger ma bizonê kumya şew, tas tamam şewê Qedir a, ma îtimad ay emel xwu a şew kerdî, ma hîn emel ra tepya mendî. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ra zaf hedîs rîwayet bîyê, von kum ina şew nimaj eşê dahî tik tena cemaet ra biker, înşallah rehmûn Allah nasîbî ina şew ra doc. Kum nimaj eşê û nimaj sibê cemaet comî d biker se, başqa rîwayet id Allah Azze ve Celle înşallah nasîb yî z ina şew ra doc. Kum in terawîhon daxil cemaet bisilmono biv, nimaj xwu eda biker se, înşallah rehmûn ma bawerî xwu arda, ma mukafat xwu Allah ra vînên. Resulullah aleyhîsselatu wesselam von, kum bawerî xwu Allah biyar, mukafat xwu zî ra biwaz, şewê Qedirê di îbadet biker, nimaj biker, tesbîh biker, îstîxfar biker, Allah Azze ve Celle gunûn yî pêrîn ay verîno ci ra mexfîret ker. Her mumîn ri luzum ken kî în rajon heta go zon yî gera ena dua biker. Xwu Rab xwu ra ef û mexfîret biwaz. Gelê bisilmano, şeytan wazen peynê axir ena aşm id ayno go zarar kerd, emel yin bîleseb şû, batal bîyo, şima zî yin ra. Feqet Resul aleyhîsselatu wesselam wazen kî wexta a fetara peyînik şima kerd, ay merdim ku Allah Azze ve Celle yin adir cehennem ra azad ken, şima mîn yin. Ena şewa mubarek id, en mekun mubarek id, ma dêst xwu dard weda, ma hê tu wa ya Rabbî vêr xwu tado, ma tu ra wazê, ya Rabbî ti destun ma veng a nîçarî, ti ma rîsya huzur xwu nîberî ya Rabbî. Ya Rabbî, ya Îlahel Alemîn, o Qur'on ig umo wendiş, o mewlid ig umo tîlawetkerdiş, ew selawat ig umê ardiş, ya Rabbî ti pîyorin dergahê xwu Her şekil rinde ti ma ra qewul bikir ya Rabbî. Ti ma rîsya nîber huzur xwu ya Rabbî. Ya Rabbî, ya Îlahel Alemîn. Oladun ma ti salihîn kir. Ti mutî emir ma bikir. Ewilî emir Allah biyar ca. Dima vatê pêxember bikir. Dima aw çiyo ma yê navin bî vatê ma bikir, ma rê hurmet îzzet bikir ya Rabbî. Ya Rabbî, ya Îlahel Alemîn, ti ma oladun ma her türlü nîweşî ra, co pîs ra, hewalun xirawun ra, ya Rabbî ti muhafeze bikir. Ti vun ki mi rê dua bikirî, ez duayê şima qewul kena. Wa ez emş ya Rabbî şewa mubarek a. Ena şew ha karşılık 83 serru gene ya Rabbî. 1000 aşm ra daha xeyrli ya. Qur'on tede umo war ya Rabbî. Ya Rabbî ma ena şew dest xwu dard weda. Ma vendên ti ya Rabbî. Ti destun ma veng a nîçarim ya Rabbî. Ya Rabbî, o roj qîyamet kî tay ling sêr pir sirat ra ğij bên înson ginen erd ya Rabbî, ti o roj lingun ma sabît bikir ya Rabbî. Ya Rabbî, ti ma emelun ma nîbê. Ti pê rehmê xwu ma bixelisn ya Rabbî. Ya Rabbî, ya Îlahel Alemîn, ina şewa mubarek ti wesîlê hîşar kir, Îslam ti hîşar kir ya Rabbî. Ya Rabbî, ti îtîfaq bisilmunu yo kir. Ya Rabbî, ti tefrîqe berz bentê kafirun. Ti îtîfaq yin bixerip ya Rabbî. Ya Rabbî, ti yin xizmetçî bisilmunu kir. Ya Rabbî, ti mal yin xenîmet kir bisilmunu ya Rabbî. Ay birê ma hê Filîstînî, ay hê Araqan de, ay hê mesela Çeçenistan de, ay hê Iraq de, hê Sûrîye de, hê Lîbya de mazlum, zulum pê bîyo. Kîyun xwu ra bî, weten xwu ra bî, terkwatan bî ya Rabbî. Ya Rabbî, ti ayîn iz yardim bikir ya Rabbî. Ya Rabbî, ti murad yin îna boş bêr ya Rabbî. Ti murad yin hewat bêr ya Rabbî. Ya Îlahel Alemîn, ya Rabbel Alemîn, ma ancax tu rê îbadet kên. Ma ancax tu ra wazên ya Rabbî. Yonê ber çin o ma şin. Yonê ca çin o ma tu ra biwaz ya Rabbî. Ancax ma tu ra wazê, ancax ma mehtac rehmê tu wê, ya Rabbî ti pê rehmê xwu ma ef bikî. Şew şima mubarek bo. Emş aşmê Ramazan ra en şew mubarek. Ma omê comî, ma omê terawîh, ma nimaj eşr ke, dima ma mewlido çî sohbet mala ma çî keyfweş bî. Homa hemî ra razî bî. In mubarek şew de her kes ma tobe bikir. Tobe, Rabbî Alemî vun, en aşm mar tobe bikir se ma qewul kên. Ma semedî ra emş ma omê camî, ma qijon xwu ra, bayî dayê xwu ra ma heme dua ke. Homa hemî ra razî bi. Înşallah dua mi qatê Homa qewul bin. Homa şima ra razî bi. Şima ez Homê sarê çiman ser. Di serî de şewa Leyletul Qedrî temamî alemî Îslamî ra bimbarek be. Xwedî Teala di vî şevê de ku em îdraq dikin, gelê muslimanan bi tewahî af û mexfiret bike înşallah. Hêviya me ji Xwedî Teala ew e ku Xwedî Teala di vî şevê de ew mezlûmên ku der dorê dinyayê de bin zor û zulma kafir û zaliman de ne, Xwedî Teala bi van duayên me, bi van taat û îbadetên me înşallah ew muslimanan ji vî zulm û zordariyê xilas bike înşallah. Hêviya me ji vî şevê ew e, ji Xwedî Teala em viyan dixwazin. Me û tevamî muslimanan ku cur be cur di welatên muslimanan de ev şewa hanê îdraq dikin. Ev şewa hanê ji bo muslimanan, ji bo mu'minan şewekî pir mubarek e û pir bi qedir û qîmet e ku ketiye zimanê me. Em tiştekî ra qîmet bidin, qedir bidin, bi mana qedrî em ê tînin ziman. Înşallah ev şewa hanê jî ji bo me dibe zanîna qedr û qîmeta Resûlî Xwedê aleyhîsselatu wesselam, zanîna qedr û qîmeta emr û emrê Xwedî Teala, zanîna qedr û qîmeta Qur'anê dibe înşallah. Xwedî Teala bi tewahî muslimanan îşew af û mexfiret bike, me jî tê de înşallah. Allah xeylî oxirlîk, bay ma, pîrîk ma, kalîk ma, pîrîk ma ke bidên, î ke xo sinî kêf kerin. Allah qismet ke ena şew mewlid Zazakî mar qismet bi. Bütün ümmetî Muhammedir xeylî oxirlîk. Înşallah hîna serna ma pîyonin bir qismet. Allah şima ra zî razî. En şewê Leyl Qedr a. En wesîleyê ena şew ra ma ome îtya, ma mewlid wend, goşdarî kerdi. Malum şima şewê Leyl Qedr zaf Qedirgiron yo şewa, meqbul yo şewa. Esasen gereka her şew ma rê şewê Leyl Qedrî bo. Her ruej, her aşm, aşmê Remezonî bo. Her ruej, ruej rueşonî bo, ruej cum'î bo. Ma gereka her ruej xwu dîqet bik, feqet ena şewê xwu ma gereka hîna zîyad îbadetu di bivîyarni, Quran boni, nimaj bikiri, sedaqa bidi ena şew. Homa şima ra razî bo. Bismillahirrahmanirrahîm. Ewil vernî her gurî bi numê Allah û bi numê Hebîb Resûlê Allah sallallahu aleyhi ve sellem ma baştê îşon xwu kên. Cenabî Allah Azze ve Celle şewa Qedir gecesi, şewê Leyletul Qedr ma r mubarek muyeser kor. Ina şew, şewêka pîl a, malum, mewlîdik imşo mê wendiş, Zazakî ma wend êtîyad zûn xwu ra. Gel biro hevalûn bîno zaten wesif şewê Leyletul Qedr zikir kerd. Şewê Leyletul Qedr şewêka pîl a, Cenabî Allah ma, ewladûn ma îslah bikor, salihî kor, Allah ma sixinmîş ef xwu bikor, ma mezhir ef xwu bikor, duayê ma qebul bikor, maradûn ewladûn ma helal ser, mirwet ser, Allah Teala nîyetû biyar ca. Duawag Muhammed aleyhîsselam kerda, ya Rabî, o çîg ti wazên xeyr tê ost, ya Rabî, ay ez pera sual taleb kena, ya Rabî, ez îstîaze kena o çîg xwu muhafizî xwu erzena tu, ya Rabî, o çîg şer tê ost, ma zî aya duayê pêxmêr ma xwu rê vûn, ma vûn ya Rabî, o çîg fayda tê ost, xeyr tê ost, ti ayê nasîb ma bikir, o çîg şer tê ost, ma û ewladûn ma û dinyê ma r, ti ay ra ma muhafizî bikir. Amîn. Îla ruhî nebîna aleyhîsselam. Velhamdulîllahî Rabbil alemîn. En program ser zaf weş yo program biyo. Ondan sonra Allah yani bütün Müslümanu en çî duay ma kir, çî ma kir. Yani ma ez vun Zazakî vaaz bid daha o. Yani çî vaaz wexto Zazakî bidse o. Ma pîyor bir şey. Tamam, şima bune weşî ser. Rabbim herkesin duasını kabul eylesin. Peygamberimizin şefaatine dahil etsin. Yani ne diyelim yani, Allah bizi bağışlasın. Bu oruç ayı mübarek bir şeydir. 1000 aydan hayırlıdır bu gece. Hepinize Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Bu gece mübarek bir gece. İmamlarımızın da bahsettiği gibi 1000 aydan hayırlı bir gece idrak ettik. Allah kabul etsin inşallah. Ümmet-i Muhammed'in uyanışına, birliğine, birlikteliğine vesile kılsın inşallah. Evlerimize huzur, mutluluk versin inşallah. Gençlerimizi muhafaza etsin inşallah. Allah hepimizi kabul etsin inşallah. Bugün Hacı Aziz Camisi'nde Kadir Gecesi'nde bulunduk. Allah hayırlara vesile kılsın. Camimiz doluydu. İnşallah Allah yaptığımız ibadetleri kabul etmiştir. Yani ben bir genç olarak burada hani tüm Müslüman kardeşlerimi buraya bekliyorum. İbadetleri, bu Ramazan ayını bolca geçirmelerini tavsiye ediyorum.